guys, welcome back to my channel. To aji to man na kam kuri ase sabi. Man to hajira manu ase. Ki hoile bi kam to kuribole olai. Etu pra ghas kati ase. Sabi. Jo. Bhal pra katibi. Jo. Jo. Upai nai, kam tu kuribole olai. Na kuri na ase. Kohima te jai na ena kam kuri ase de. Sabi. Upai nai. Poila etu jaga tu garage thaka la ase de. Alambu. Ye. Kam. Je sabi kam kuri ase. Hey, etu sai dibi na. Jo, sabi. Jo. Jo, bhal pra hudibi na. Jo. Ati. Jo. Tai ke kobi jo. Jo. Tai tu bohi na kam kuri ase de. Sabi. O sati, kineka ase? Je, je, sabi. Je. Bhal pra kuri de. Je. Je, yate bi ekta. Je. Aru bhal pra kotha kuribi na. Jungle sapha kuri ase man to. Hoi. Main to man ghor bona te kam kuri, hoile bi aji to jungle sapha kuribole pase. Upai nai na. Hoi, upai nai. Kuribole olai kam to. Ki hoile bi. Aji ba 2 din selong laga agot. Kam kura to. Agot etu. Hoi. Cho, yate bi ekjon ase. Sabi. Oh bhai, ekta duita koi dibi na. Sabi. Sabi, aibi. Baba aji start kuri ase. Thik ase. Sai thakibi de. Manu tu ena kam kuri na ase.